Ok, nyob zoo, ntawm no yog kuv thaij live rau hauv Facebook. Ntawm no yog tub Tsav Thej hab nyab ob tug na, nyob rau hauv lub nrog Nas Nyau, Noos Hais, Moos Foos los yog Moos Meej, nyob rau hauv xeev Vias Cas teb chaws Los Tsuas na. Kuv yuav thov ib txuj kev tshaj tawm los yog txuj kev pab rau ib tsoom Moob nyob rau thoob plaws lub qab ntuj no has tas tus me ntxhais ntawm no nws twb noj tsis tau, hnav tsis tau los yog ua tsis tau ib yam dab tsi no twb tau li plaub lub xyoo ntuj zeeg lawm. Lub hauv paus thaum pib yog nws ib tug me ntxhais kws yeej normal los yog zoo ib yam li tej me nyuam, tab sis yog ob tug coj mus txhaj tshuaj ntawm tsoom fwv Nplog kws cov nas maus tuaj huv zog no, ces txhaj koob tshuaj ntawd taag ces cia li kub, ces cia li ua npaws, ces cia li chua leeg, ces chua tes chua taw, ces cia li tshee li ntawd lawm no na. Ces tam sim no ces tej tes tej taw yeej tuag taag, lub cev yeej nti tsis tau lawm, tso twg nyob twg, tso twg nyob twg xwb, mej twb pum zoo no ua nws tej taw, nws txhais ko taw caws taag no lawm, xyaab tsis tau zoo no na. Mas nyob rau Facebook yog tas mej leej twg pum na, kuv thov thov mej thoob plaws rua mej cov kwv tij neej tsaa, mej pab muab share kom thoob plaws rua mej cov Facebook mus rua qhov txhua qhov chaw. Thov nqua hu rua peb tsoom Moob thoob lub qab ntuj no, mej leej twg paub tshuaj, paub dlej, paub tshuaj, tsis hais tshuaj ntsuab tshuaj loos, paub ua neeb ua yaig, cov kws paub saib xws li Saub, tej ntawd los thov mej paab saib na. Mej tus me ntxhais no tus thib tsawg? Tus thib peb. Tus me nyuam ntxhais no yog tus number peb rau na. Ob tug hlub yog tub hab, tus thib peb no ces yog ntxhais tab sis mas nws twb muaj rau lub hli no yom, ces coj mus nkaug koob tshuaj thib plaub ces nws cia li chua leeg ces nws cia li tsis taug li no li lawm na. Nws yeej twb txawj nyob hauv lub tog kwv teev tab sis mas vim yog ib ua nam ua txiv los wb tsis paub hab ces puab tuaj hu mus nkaug peg hoob kas npab ces ib cia li pais ces puab los puab yeej tsis kuaj li na, ces puab mus txug ces puab cia li cuv npe ces puab cia li nkaug tso xwb ces coj lug tau ob peb hnub ces nws yeej kub hab quaj dlua txhua npaj es mus nkaug li ces nws cia li chua leeg chua leeg pheej chua leeg chua leeg ces cia li ua tes taw yeej tsis muaj zug li, ib ce muag ntha cuag li tus me nyuam mos lab thiab na, yeej tsis taug li na. Ces mej tsoom phooj ywg mas mej pab muab share mus rua kom thoob plaws rua lub nplaj teb no es kom thov nqua rua cov tub txawj tub ntse, ntxhais txawj ntxhais ntse, cov doctor laus yawg, cov kws paub tshuaj paub dlej, mej tsis paab tuaj rua ob tug. Dhau li ntawd kuv thov hu rua cov nyob txawv teb chaws, tsis hais nyob lub teb chaws huv nuav lub teb chaws twg na, ob tug kuj txom nyem kawg nkaus lawm hab, ob tug ib nam txiv nam puj txiv yawm tuag taag tshuav tus me tub no nkaus xwb hab tus nyab no xwb, ces tsis muaj leej twg li ces nyiaj txiag los tsis muaj lawm hab na, mas leej twg muaj no ces tsis paab nyiaj txiag rua ob tug na, paab nyiaj paab txiag rua ob tug kom ob tug tau tej nyiaj no coj mus khu ob tug tus me ntxhais no hab. Es koj hais koj tus xov tooj ib zaug ntxiv. Es kuv lub npe hu Thej Thoj no yom, nyob lub zog Nas Nyau, tus npawb xov tooj yog 0305922. Ib zaug ntxiv na, 030 no yog tas mej ntaus nyob rua Meskas teb lug no ces mej ntaus, mej nyob ntaus txawv teb chaws lug no ces mej tsum ntaus 011856305922 ces 5922 no na. Ces mej ntaus li ntawd xwb ces lug txug rua ob tug ces nrug ob tug thaam, ob tug yuav qha ntau tshaaj ntawd rua mej hab. Yog qhov no nqua hu rua mej cov nyob rua teb chaws Fab Kis, Australia hab teb chaws Amelikas tshwj xeeb, yog mej suav quas dlawg paab txhawb nqa rua ob tug. Es kuv thov kom mej cov kws kuv cov phooj ywg nyob Facebook mej paab muab qhov no share kom thoob mus rua mej cov Facebook, hab mej leej twg pum lawm thov kom mej paab share ntxiv moog hab na. Thaum mej share lawm thov kom mej tau txais kev kaaj siab noj qab nyob zoo rua txhua no rua lub xyoo tshab no mas. Thov cov xib fwb txwj laug uas nyob rua tim Meskas ko na, mej ho hlub hab, ib yeej khu kawg nkaus ces ib tsis pum qab ua caag ces ib kuj txav txim sab mus ntseeg lawm hab, naj nub no ib yeej tseem ntseeg na. Es thov rua mej cov xib fwb txwj laug nyob rua tim Meskas ko los yog nyob teb chaws Fab Kis los yog Australia los yog Nyab Laj teb qhov thoob lub qab ntuj khwb no mej ho hlub tshua ib ob tug ua nam ua txiv hab. nqua rau cov xib fwb no yom, cov xib fwb no yog cov pawg ntseeg nyob rau teb chaws Amelikas, muaj coob coob pawg ntseeg na. Ob tug kuj yog ib tug tswv cuab kws ntseeg Vajtswv nyob rau huv Vajtswv txuj lug, es kom mej ho paab txhawb ob tug hab, nqa hu lug thov Vajtswv rau ob tug hab. Koj tus me ntxhais nws lub npe hu cas? Hu ua me ntxhais Xu Nias na. Hu ua Xu Nias xeem Thoj no na, nyob rua teb chaws Nas Nyaus, xeev Mws Fwm los Mws Meej Nyuj Vias Cas na. Ncu ntsoov share mus rau na, ua tsaug rau mej txhua leej txhua tus, hab ua tsaug rau mej cov kws coob coob kws taab tom lug saib no na. Ntseeg hab vaam hab ca sab tas mej yuav paab share qhov no moog rau mej cov Facebook.